Mágica FM, orgullosamente peruana, y Zumba Producciones presentan la segunda fogata andina. Sábado 25 de junio, 7 de la noche, en el Huancarama, Zárate. Choque de poderes, Ayacucho frente a Huancayo. El fenómeno Hayari, los hermanos Aiba, Angélica María, Carlos Prado, Tazo Acuña, Surandino, Acuy, Signos, Chopjas, los hermanos de Lamas, Airampito, los gemelos de Puco, entre otros. Llega la hora loca, sábado 25 de junio, en el local Huancarama, Pirámide del Sol 950 Zárate. Al ingresar, no te olvides, reclama tu cerveza gratis.